Cek, oh, tes, satu. Cek, satu. Tes. Cek, cek, oh. Cek. Cek, oh, tes, satu. Cek, cek. Cek. Tes, satu. Satu. Cek, oh. Cek. Cek, satu. Tes. Cek. Cek. Cek, satu. Tes. Cek, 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 cek. Ini ada. Sudah sepuh. Ndeqan, ini. Ndeq dobeng. Nih, ya ini nih. Iya, nih, suara dia, suara dia. Apa nih? Iya. Dia support Samsung dia. Ada si Oppo kan ini anu atas. Salah si Oppo. Anu nih. OTG kadu. Ini lah iPhone ya. iPhone ya ini. Ini sebenarnya ndaraq araq ini Samsung ini koneksi OTG ini. Dia harus aktif, Pak. Salah si Oppo. No, beli saja 400 no, marane. Purwa, Purwa, Purwa Sakra. Mana? Bedok anu HP kami. Baik, pula betul. Mari kita kelat ini ya. Apa nih? Coba diambil. Terlaju sekali, naik akalan. Ya. Side tukang tali. Tegelah tukang tali ni. Tegelah, ni. Ndaq, ni ime de live no die. Ya, buat, buat ni. Tegelah juluq. Masih. Kena wan ya. Pakat mata. Huh. Mantap deh. Wah, netah no. Cek. Oke, Aussie hadir, Brunei hadir, Melong Arisandi, berembe kabar semeton ke? Tu Lombok. Doh, semangat-semangat doang, ada milu-milu. Aja. Batur. Amin. Ya, masih mbe begawean sampai malem ede. Mbe ya cerite, Brunei die kena sampai malem begawean, no. Apa ngeres? Araq mule misal ndeq mele bani gobok mana. Ndeq bisa leq gobok. Cek.